Misa selebrasaun loron finadu iha semitériu Kaidawa Bu'u, prezide husi Padre Agustinus Tue Amun Mama, SVD. Misa finadu, kuarta-feira loron 2, fulan Novembru tinan 2022, iha semitériu Kaidawa Bu'u, suku Makadiki, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, loron 2 fulan Novembru tinan ne'e la'o hakmatek. Maske nune'e, família matebian husi semitériu Kaidawa Bu'u selebra loron matebian ne'e ho laran-taridu, bainhira relembra fali moris hamutuk iha mundu tempu uluk. Padre Agustinus Tue Amun Mama, SVD, iha nia omilia hateten, tinan-tinan Igreja Katólika sempre selebra loron matebian. Sarani sira hamutuk iha uma lulik Maromak nian, liuhusi uma lulik rate família ida-idak nian. Amu Agustino mós apresia foin-sa'e sira ne'ebé hala'o estudu iha sidade, bele jere tempu hodi hamutuk ho família selebra loron matebian sira. Tanba foin-sa'e sira mós sente katak loron ne'e importánsia ba sira ida-idak nia moris. Iha selebrasaun ne'e partisipa husi sarani sira husi família matebian, madre sira husi kongregasaun SSPS, akólitus husi parókia Makadiki, no membru THSTHM no eskuteiru sira. Reportajen Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.